ama tukama kema ga yomoga ka Jeremia Nyaribo Mboga hoibo igo kabiro morari wegetaseni kiredio gia FOK iyo kolete mirimo yoborari wetani miaka 20 wesoke na gukwanira obokungo bonene obwo musangireta sinka yaye yaboroira anene mono mwano ebi miaka 43 asilita Susan Kemunto Nyaribo hobeire asigitanda asigika kimya kitstobono igemambia rero gwetira abanyoro bokonyi gwetira sekiombe kia mwanya getingete chikanso abamutarira sinka yaye Bwana Chingakichetare yoni go barure serikali kurigiria maganio ya bagotu anene bali balitagire Miyamana sana sogontare njema yetane nkuru kwa Jeremy Nyaribo Mboga na kaberu muraria na bwese ku Kenya gakorera na KBC na bere nkange miaka 21 akara bakaiwe ngana yane ngana mbwate mono n'umwana ndwarete mungina nere tari gwitibu ya mono lakini mone gento genje cyane tiri umwana uyu Njamaria dayo nkoro ku Elizabeth kwambuka Nyaribo Jeremia Nyaribo nero mugakone twamenyere nere 41 years gente kanene mono kiango kirie ekero narorire umuraria gutina bagaka wa mwanya gitinge mugako Nyaribo kera aritajete nabe yariganeti no muntu ritajire agaja ne bifaa byonsi bi akara murwira aswa 2024 nyaruka yane yabwatike barua ari Nairobi igako gendeke barua igakora upset agagwa iga bande bairite ngowairire akarentwa gocha busongo asa mariete yankoro kwa George Nyakundi umunyagetumbe umunyagetingerite Council lero no tole kenyoroga kia rio chanda asomochi bwa lisense Jeremy Nyaribo Mboga asitwacha kubwatekana na mangana twanyorete kurwa chinyomba cia bararia gatebana yaye abantu bari amasense tokoroka national heroes mbamenye tibia mbatigire ngenjogete na hende twansire kubeba guchia nche no tenyogendi omugako oyo Nyaribo wangu mubekera ko bieye nerogerete ndikinde kurwa KPC Kisumu eyari kuruku FOK igo mwaka Nyaribo nakorete mirimo miyago cyasende mokonye na kurigereria abantu abagotu buno yo igabono nabandi bagakarenga batararorekana n'umunginoye abantu abo baroserigwe umurubiri bakobweni gubosa baganyirita amatuko inense mindangani ensemo yakabere barigererigwa inki bako nakonyora asichinga kijibore nabo moyo netuka mbali n'abakikururia abo kamba kunyara kubalinda na barumbatakire banyore kire kyabo gisini nige ko nakubakonya kabale nabo moyo asubi kubwensi na inu abara kinyombe ikyoboraria na inu moje mokate mambi moro asio moroberio bwogoja kurigerera ni mambia buna bona Nyaribo twagire kamororaga inu moroberio rengoranga bona gamenyeza sinjirerenge Engineer Tom Obare Oire. I also request the print media abangwana balitayire from journalism broadcasters serikali barigererie ebakonye because abangwana bakorete serikali gasingia mono that they need not to be ignored.